bisanzwe kuko uko niho natwe twavuye mu bisanzwe d'abord kwanza iyo uri muririmbyi aririmba indirimbo z'Imana gospel icambere no kubanza kwanza kuja ku mavi ugasenga icambere ni Imana sinzi hari abantu bakunze kuvuga ngo Imana imbere kijya kintu carangyohe cyane d'abord icambere no kumenya yuko Imana iriho ukabanza umutima wawe ukawuha Imana ugasenga wereka Imana igikorwa cyawe ikigira kabiri ni gutravaya gukora gukoresha impano yawe ukayikoresha ukayigira afite ibisabwa byose amen ikigira gatatu naco d'abord kubanza kumenya mbega uyu n'umugabane wanje kuririmba n'umugabane wanje kubera ko hari abantu benshi bakunze kumva par exemple dufatiye kuri Dudu muririmbyi akomeye cyane ujya anya aririmba indirimbo zimeze neza zihezagira abantu vraiment manager arampezagira amahoro reka ndabavunira akagohe kuvyerekeye Linux Music Company baho ibihe by'umunezero mu buzima bwanyu hamwe na Linux Music Company uruganda rujejwe guhinyanyura amashusho n'amasanamu ku buhinga bugezweho ubuhinyanyuzi n'uwo mwitwarariko wacu mwari kumwe na Gloria Avira Mugabekazi umumenyesha makuru kuri Linux TV murakoze. Yes, benge wangera pese mbutukote umujegara kubaretse nange bitatu Joel shobora kunyitwa bitatu canke Joel kwa kundi nyene Linux TV tumatubagira ibintu bimeze neza dufise abashitsi badasanzwe bafise impano zidasanzwe yana baraberewe cyane gose mukaye tugira tubakira ariko mukubakira ni kwa kundi nyene muri Linux TV tubanze dusenge gato Amen. Twarose abamarayika muri Linux muraberewe cyane gose muraberewe ifeshene ni nyinshi ama kugira tumande ikiganiro uyumva amahoro ahandi mu Linux TV mwabonye gute kwanza abantu tubona ameze bien sana vraiment aratese cyane good ama kubera ko baradukurikirana abakunzi ba Linux TV murashobora kwidondora umwe wese mwongere muramutsa n'abakunzi ba Jemeye ko jewe nitwa Rushishikara Imana ishimwe cyane abakunzi ba Linux TV ku mazina nitwa Bonfils de Meg ndagiye cyane kuba muri kino kibanza n'ivy'agaciro kabisa cool amazina nitwa Yavenda ikunda ntazira cost ni aka ego hama nkabandyoye cyane kuba muri kino kibanza barahezage nanje ku mazina nitwa Semana Patience bakaba banzi ku izina rya Pasi MYG yes ego hama nanezerewe cyane kuba hano kandi ndabaye ikaze kwa mu kibanza hamwe natwe uranezerewe kubona uri muri iki kibanza hama amazina yanyu ariruke cyane iso mazina tubye cyane abakunzi banyu nibaze bako barakurikirana bazovuga ati iryo zina kwiyite hama tubandenye ikiganiro turabona mu rumugwi nkuko mwanje mu rumugwi ariko ava yuko bakora badukurikirana kugira batahure office canke umwe wese ko yagiye representa izina ry'umugwi kitwa gute bimeze gute matoranye gute kugira umugwi nkuko mu bisanzwe kugira tugira umugwi ntitwari bwabigira umugwi neza ntivyari bwaje mu nzira twako turabitegura ni ibintu twiyumviriye turavuga ati birakwiye yuko kugira umugwi ziba bibereye cyane ariko ntibirafata inzira neza ntibirafata inzira neza habuze iki kugira ngo bifate inzira neza kandi mbona mukwiye
abafite twe dusengera hamwe turabaririmbyi bamwe muri twebwe n'abarideri rero twariyumviriye eske none nk'abarideri nta kuntu twogira nk'umugwi tukaza turafashanya dusutenana dufite indirimbo umwe wese akaza arasutena uwundi tuvuge umuntu arashobora kwandika indirimbo ikazoherera mu ikaye ariko dufite yuko abari kumwe n'abarideri benshi bagenzi barashobora kumuta abantu bafise ivyiyumviro nk'ivyiwe kubera ndi umuririmbyi sinogenda kwiyadresa ku muntu asanzwe akora ibindi bintu ntegerezwa kwiyadresa nyene ku bantu basanzwe bakora umwuga nk'uyu wanje nibo bontahura rero twemvira ati reka tugire nk'umugwi donc tuze turabonana duhana ivyiyumviro dusutenana bari mu buryo mu vyiyumviro byose niho kameme twogira tugatera imbere nayo nko Bonfils abivuze ntituraba umugwi nyene ngo tugire team ze turaririmbira hamwe mais pour le moment turacagira donc turacasunikana en fait nuko muracasunikana ni kuvuga muri mwebwe hariho abataravyumva du fait niko mvuga ku bantu sinzi ngene no kivuga mu gihe abantu bataraba umugwi umwe wese abariri mukwiwi ndiko mvuga gusunikana hari abantu basi nk'ubu ushobora gukora ikintu ariko kubera nyene utaburi kumwe n'abantu bariko baragusunikana ugaca wumva menga DJ nyene nta muntu mfise ansutena gutyo na gutyo ariko nk'abaririmbyi twavuze ati reka tukore umugwi kugira tuze turaterana intege gusunikana nuko rero ndiko ndavuga ati gusunikana okay mwazibwiye musanzwe muririmba kandi muririmbira hamwe muri eglise muri eglise yitwa gute ko bari hejuru okay iyo eglise yitwa Bonded Life Church iri mu Ngagara manukanye ijya Sodeko ego gira benshi barayizi Bonded irongoye no pastor yitwa Ndikubwayo Aline mwese niho musengera okay muri korale musanzwe okay muratubwiye yuko murabaridere nkuko muhejeho byivugira muri eglise yanyu muri hama duhagarare ngaho gato muri eglise nkuko muri imbere y'abakunzi banyu mbere n'abazobakurikirana bose barashobora kuba babonye umuko muri bagaca bavuga ati aba bantu kuko tubabonye bari katre kandi muri eglise naho duhora tubabona mugahura n'abandi batabazi mugabo baza kubabonera ngaha mu kiganiro hama tuca tubwira ko umwe wese mu guhimbaza Imana apari yo muri eglise umwe wese nta gikorwa asanzwe akora mu kuririmba ku gatwa kiwe cyangwa muri abitanguye yabimeze umwe wese je nitanguriye ko kubw'iwanje sanzwe ndi umuririmbyi nkigitangura kuririmba nari mfise narakeye umugwi bw'iwanje ndakreya umugwi witwa True Way hama twakora ibintu vya kapera sinzi ko muza aba SMS aba God's Believers nka kujya nyene twatanguye muri 2020 hama turakora hama iragira ahisambuka dijon twari tukira abana twari dufise abantu badukuriye mu vyumviro bazatubwira ati ibintu bica ngaha bimeze gutya bimeze kuriya hama nyene tumera nyene nk'abasubira inyuma ariko uko ngene iminsi yagenderagenda uko iminsi kubera abantu batakwigishije igihe kirakwigisha uko igihe cagenda kigenda twari mve none eske none kiya gikorwa cari cimana twariko turakora canke cari gikorwa c'umuntu two turakora rero mu gihe cari cimana foko duhaguruka tugasubira tugakora niho sasa twaciye duhaguruka kandi mu mugwi ucuba messenger's voice en fait ubunje niwo nkoreramo kandi niwo ndongoye ubu nabana nyene tungana twese turi mu myaka imwe ubu nivyo tuko turakora dufite indirimbo zihari mu minsi zacu zizosohoka kandi no ngaho tuzozibamenyesha mu promoting apare yaho naguciriyemo apare yaho uravuze wowe ku gato kurakora muri muzeye ofisa wundi mu sibwo no mu kindi gihe tuzogutuma ko utuzaniye nako mvuga muri mwebwe kubera muri hamwe sibyo muri hamwe mugabo murafise idea yo kuvuga ati dukeneye groupe tuze tuyituko umva nta n'inzira muratora sibyo muracari ko murabiraba rero navuze muri mwebwe harimo nk'abakora dufate indirimbo ku gatwo kiwe kariyeso niko novyita muri mwebwe nta numwe arakora indirimbo ku gatwo kiwiwe ngo ayisohore kwico kibazo mu mwengera arashaka kwishura bon mpereye kuri jewe je ndafise indirimbo ndazifise atari imwe canke zibiri sanzwe ndazifise ariko ntabwo ari zose ndashobora gusohora zose yego
Yego. Umaze gusohora zingahe? Maze gusohora nka zibiri gusa imwe ntirahera. Kuvuga umengo urakekera. Ni zibiri kuko imwe ntirahera niyo mpamvu. Rero ubwiwanje ndazifise ziranditse. Ubwiwanje gatwike wanje ziranditse. Ubwanje zirashobora gusohoka. Zirashobora gusohoka. Yego. Najewe icyo novuga kuri ico kibazo. Nanje nafise indirimbo ariko ntabwo nari ndazisohora ariko ico nkora mpora ngenda nkasaba umwanya wo kuririmba nka performing hariya nyine kuri eglise ariko indirimbo ntabwo zirakorwa mu studio. Hama nanje indirimbo zirahari ndafise indirimbo zanditse bon si nkeya mva zimaze kurenga zibiri ziba zibaye nyinshi gusa urumva ni bwa donc ya support umuntu aba akeneye ko umuntu ashigikirwa umva urashobora kuba ufise impano mugabo ukashobora umuntu ashobora kugufasha uburyo bwo kwisohora mugabo wewe ukaguma ukora nyene kumuwandika urumva mugabo gusa umuntu aguma akora nyene yizeye yuko igihe gikwiye kizogenda neza. Turumva ko mufise impano zitandukanye umwe wese arafise indirimbo amaze kwandika urana ni mwaba n'umugwi bizobafasha kugira ngo zishire hamwe musohore indirimbo nyinshi kugira ngo abakunzi banyu mbere n'abazoze barabakurikirana. Muri eglise iwanyu aho musanzwe musengera iyo muri imbere y'abakristo muko muraririmba muri mwebwe muruhuku mbere n'abandi musanzwe muri kumwe muramwimva gute muri imbere y'abantu muko murabaheza? Icyo novuga kubera ko umuziki ni ikintu wowe kugira ugitangwe n'ikintu wumva ko kikuryohera, so iyo uvuze yuko ugiye kugiha abandi bantu bisobanura yuko ikintu ufise uri kuragiha ikintu kiryoshe kuri wewe ugitanze n'ujya muntu kiramuryohera. So iyo ndiko ndaririmba muri eglise nkaba mbona yuko ndi gutanga message y'ibintu natekerejeho kandi bimeze neza, mbona yuko ikintu ijya message ni gutanga kandi n'umuntu aba ariko aranyumviriza nkabona babiryoherewe kubera ko cya kintu nkunze nkabona yagikunze mbona yagikunze kuko nubwo mbamejeje mbona avuga wagize neza cyane. Iyo uri kuraririmba ubona abantu babiryoherewe baryohewe cyane bisigura uririmbira abantu cyangwa uririmbira Imana kugira Imana ikirungo ikaba marayika bajemo abantu. Oya kubera urumva uvuze ko ndirimbira Imana mu bisanzwe Imana sinoza ngaha atamuntu ahari mu ndirimbira ariko urumva nyene nishiyo kibazo cyo muri eglise kuko muri eglise na ahantu haba ari abantu ndirimba hari abantu muraciye ubwenge sana. Bon naje urumva iyo ndirimbye ndumva yuko d'abord kwanza avant yuko nja kuririmba nza kumva yuko ico nateguye kimpezagiye yakimaze kuba kimpezagira jewe kirashobora no guhezagira abandi kandi no kubwira ubone yuko urusengero rwahezagiwe jewe ubwanje nje mbanza guhezagirwa nkasha mpezagira abandi amen abandi rero ndabahezagira iyo je nahezagiwe barabiryohererwa cyane. Ku bandi tubyumva kimwe nawe je musanzwe ntangura guhezagirwa apa kubwa mbere ubwanje hama donc ivyo dutanga muri eglise umva niba biturimwa muri twebwe go urumva Ushobora kivuga k'ico kintu en fait umuntu atanga ico afise atanga ico adafise rero mu gihe ufise ifo gutanga namba Imana yadufisemo ayo mazi y'ubugingo muri twebwe natwe dutegerezwa kuyatanga rero en fait nuko umuntu atanga ico afise natwe duradutanga ico dufise kwanza kibanza kukubamwo uvuga ati je vraiment numva kweri nyene mpagaze neza nurwo kumva uhagaze neza ufise imigendera yawe n'Imana ko ari itandukaniro nini ushobora guhagarara imbere ya eglise ukerekana technique avyo no guhagarara imbere y'abantu uvuga ati je vraiment ngaha mpagaze mu gishingo umva mpagarikiye Imana ngapfise rero mu gihe uhagaze imbere kuri podium utegerezwa kuvuga ati je anta nko umuntu hagarikiye Imana ngapfise negerezwa nyene gutanga message Imana yandungikanye mu bana bayo. Urumva message murazitanga kandi umuntu atanga ico afise kubera mutanga ico mufise twikore mu gahogo gatoya sivyo kugira bako baradukurikirana babona ati wow
ikibazo ninde yotubuza guhimbaza Imana imirimo yako ziratangaje ninde yotubuza guhimbaza Imana imirimo yako ziratangaje yemeye gutanga umwana we Yesu atubera igitambo gikwiriye ninde watubuza guhimbaza Imana imirimo yako ziratangaje mufise amajwi meza uririmba neza cyane ubona ko Imana tugene ikindi gihe ni gutuzanira amapiano n'ibitari kuba babana bagira kugira tubaryohere cyane okay hari abantu bako baradukurikirana babonye muri umugwi mwabidondoye ariko hariho n'abandi bana bafise inyota yo kuririmba bakavuga ati ne tuzohera hehe bizoza gute kuba ko baradukurikirana bafise nk'ico kibazo uko bobyinjiramo cyangwa inyota hamwe ni nakahe kabanga mu bibira akabanga twobibira musanzwe kuko niho natwe twavuye mu bisanzwe d'abord kwanza iyo uri muririmbyi aririmba indirimbo z'Imana gospel icambere no kubanza kwanza kuja ku mavi ukasenga icambere ni Imana sinzi hari abantu bakunze kuvuga ngo Imana imbere kijya kintu carangyohe cyane d'abord icambere no kumenya yuko Imana iriho ukabanza umutima wawe ukawuha Imana ugasenga wereka Imana igikorwa cyawe ikigira kabiri ni gutravaya gukora gukoresha impano yawe ukayikoresha ukayigira afite ibisabwa byose amen ikigira gatatu naco d'abord no kubanza kumenya mbega uyu n'umugabane wanje kuririmba n'umugabane wanje kubera ko hari abantu benshi bakunze kumva par exemple dufatiye kuri Dudu muririmbyi akomeye cyane ujya anya aririmba indirimbo zimeze neza zihezagira abantu vraiment manager arampezagira hari abandi rero babona uko aririmbye biryoshe bagaca bashaka kubyinjiramwe okay atari umuhamagaro wabo rero ico nabahanura ni giki baje ku mavi basenge by'ukuri barabe neza yuko uwo bari umuhamagaro wabo hama bamaze kubona ko ari umuhamagaro wabo babashe gusenga rero hama Imana izoca inzira ndamwunganiye bon fils cyo kinavuze nico cyo kintu c'umuhamagaro kenshi uzosanga hari abantu benshi bagiye mu bintu bya gospel gasanga barabikoze ariko imbere gato cyavuga ati ibintu bya gospel ngo nta na kimwe bitwinjiriza nta mahera bitwinjiriza nta nyungu tubona ubusitari ntabwo dufise reka twigire muri profane abasitari benshi shakura sanga baratanguye muri gospel hamagaca baja muri profane kenshi rero twese nitwahamagariye bimwe ijambo ry'Imana ryo tubwira ati ngo twese Imana yaduhaye rusabagira impano yazitanze vraiment zitandukanye ushobora kuba wawe kwinjira mu buririmbyi aho umuhamagara atari uburirimbyi ari uprotocol ushobora kwinjira mu buririmbyi aho umuhamagara ari ubupasta kubera twese nitwo abaririmbyi rero kubanza kwanza ugafuka mukayibaza Imana eske Imana no mugabane wanje niwo muhamagara wampamagariye ngaha ku isi kugira wumve yuko ukora ico kintu rero mu gihe Imana mu gihe uzokumva nyene uri kurasunikirwa cyane ukora ico kintu ubonye ucinjiyemo kigakunda uvuga ati vraiment iki nyene rero Imana ije imbere iyo rero abantu benshi bakunda gukora fo kwanza kubanza kubaza Imana ukagana n'Imana yawe eske niwo mugabane wanje nico kibanza wewe wemeye ko mbamo umva niyo mania ushaka yuko nje ndagukoreramo yaho ni sawa niyo amara kubimenya bigenda neza okay urumva yuko muriko murababwira ibintu bikomeye cyane ku bantu bakora dukurikirana nibaze yuko baza kuryoherwa cyane kwiganiye cyane rwose okay hama tuze muri eglise musanze muririmbiramo urumva ko muheze guhanura aha uko abafite
bafise abakiri inyuma uko bobikora nanjye muri eglise abari abicaye hajya avuga ati je nkene kuba nkabajya urumva rero muri eglise musanze murimo nibaza ko ari ibintu muhora mutegura bigiye bitandukanye kuri mwebwe nk'uko muri ntimuritwa mu ngwe kubasa no mugabo muko murategura inzira yo mu ngwe kuri mwebwe dufatire ku iyi 2022 tuvuyemo nibaza ko mwari muri kumwe muri eglise nko kubiteramo muba mwarakoze canke sinzi ko muba mwarakoze yoba n'ikihe giteramo coba carabahezage gose mukavuga ati iki giteramo turumva kweri kiduhaye iyindi nkunze bimenzeho nishe kuri ico kintu kuri eglise iwacu barategura uko umwaka utashe donc uko umwaka winjiye bategura ku mwaka igikorane citwa All Talent ico gikorane twe kuri twebwe caradufashije cyane ko impano z'umujene wese yarashoboye kuzipresenta imbere y'abantu twe nk'abaririmbyi uzi ko uri umuririmbyi uri mu leader uzi ko ukena sketch neza uzi ko uri umusalameur uzi yuko uri umuntu akora ikintu igikorwa cyo cyose muri eglise wari ufise akaryo ko gushobora kuja imbere y'abantu ukagipresenta natwe twarabironkeyemo novuga ati inyungu nyinshi ko hari abantu benshi batari bazi ko turabaririmbyi ariko usanga umuntu nyene muhura muramukanya gusa atazi ko uri umuririmbyi ariko vyaraduhaye akaryo ko gushobora kuza imbere y'abantu tukerekana impano zacu rero novuga mu ico gikorane iyo evenement twebwe iwacu yaradufashije cyane kandi niyo novuga ati niyo yaradukoze ku mutima cyane turashimira kandi n'uburongozi burushiriza kudukorera ico gikorane kuri eglise vraiment barahezagiwe urakoze barahezagiwe cyane okay 2023 nabonye nibaza mwaragikoze canke kiri mu nzira tuhagera nyine kugira tugira duce dusozera ikiganiro mu kanya ku bantu bakora dukurikirana cyane muri eglise mwe muri chorale kwa mwe mumenya byinshi kuruta bajya baza gusenga bisanzwe iyi 2023 duhere kuri mwebwe gusa muko mutegura iki muri 2023 kuri umwe wese cyangwa kuri twese duhere kuri umwe duce tujya kuri mwese je ntanguye uyu mwaka ugitangura kwanza umwaka ugitangura navuze ati mana none nka 2022 vraiment nta kintu cy'igikorwa nakoze casohotse cagiye mu bantu naho nanditse indirimbo ziri mu makaye sinigeze nyene ndonka akaryo gushobora kuzisohora muri 2023 ndashaka Imana incira inzira izo ndirimbo zije muri studio zisohoke kandi Imana ishimwe cyane kugira ikiraca inzira burya hagoye pa ya mbere gusa kugira mpagarare ngaha imbere y'amakamera y'abajournaliste ngaha ni ntambwe rero muri byo byose n'ugushimira Imana rero muri umwaka vraiment je ndashaka indirimbo nanditse message shaka yuko transmeta mu bantu donc zoshore kubashikira no mwaka même si navuga ati ngo uburyo niki burya ikintu ca mbere gikomeye nuko haba volonté umuntu agashaka ati je vraiment shaka gushika kuri kino kintu habanje kuri iyo volonté vraiment ikintu nigishobora kwanga gukoreka bon ndibaza ibyo nagira mvuge bimwe ndabona bimwe turabisangiye buke bon mu bisanzwe uyu mwaka ugitangura wa 2023 naragerageje kuraba wa 2022 uko nitwaye guhera mu kwezi kwa mbere jusqu'à mu décembre ndaraba uko umwaka uheze ndagerageza kuraba mbega ivyo napanze amaprogramme yanje yaragenze neza yose ndaraba iyo nasanze ayacumbagira ndasubiza mu mwaka ukurikira rero umwaka wa 2023 naragerageje ndaraba by'ukuri ndaraba ikintu mbuze ndaraba ikintu kitagenda bien muri jewe kuko je ndi verifya muri jewe kandi mu kwiverifya kwanje ni vya bindi nyene naguma ndababwira mbanza gusenga mbanza gusenga rero hari byinshi nateguye hari indirimbo nanditse nateguye ko nzosohora n'amasengesho menshi rero Imana ingiye imbere sinita ku buryo kuko uburyo nibyo buragoye ariko ndi kumwe n'Imana ndizera ko bizokunda uri kumwe n'Imana urizera ko bizokunda icyo kibazo cyo kivuga ko kubera ko umwaka twawutanguye dusenga umuryango wa mbere w'umwaka wari ro premier za janvier 2023 icyo navuga nuko umuntu usanga yarakoze ibintu ariko
2022 nibigeze bija ahantu ngo bigaragare rero umwaka wa 2023 icyo nsaba amasengesho yanje Imana nasenze n'igihe nayitakaga ndiko ndayisenga ndasaba uyu mwaka yumvirizeho cyane ahubwo ibikorwa byanje ndiko ndakora bibe iby'ingirakamaro cyane bibone kuja ahantu hagaragara ego nico nayivuga hama igikorwa kuba kirahari imbere tuma twitegura gose nubwo hazaracamo nyine tubazo twinjiramwo usanga birabaye hate mugabo tuma dukora cyane vuba igikorwa kiraboneka yego cyane gose hari indirimbo twanditse ndafise jewe giti cyane ndafise na channel ushaka gucako kuri YouTube yitwa Pasi MYG hose urashaka kucaho ukaba urafollowinga yego kugira ngo bibashikiye neza. Okay, muri mwebwe nibaza hariho ubusanzwe nimuratora umushefu acagira ko muri mwese ibyo muko murategura muri 2020 nibaza ko iyi 2023 nk'umugwi naho mutarawitwa umugwi mugabo tubisengere vuzo umugwi hamumenyekana hose iyi 2023 majama makeyi nibihe muko murategura muri 2023 mu bisanzwe cyo turiko turategura Imana niyadufasha inzitizi urazi mu buzima inzitizi ntizibura hari utuntu tuza twita mu buzima bw'umuntu sinzi ariko uko biri kose twe turavuga ati Imana idufashije tubanye n'Imana turi kumwe n'Imana ikadufasha izo nzitizi niduhure nazo tukamara kugira gukrea umugwi ndizera neza ko tuzohezagira benshi kuko twebwe vision yacu ni guhezagira ni kuririmba abantu bagakizwa bakihana bagahindukira bari baravuye ku Mana bagasubirayo ego nico hanini vision yacu abari baravuye ku Mana bakagaruka kiza dusenzera abakunzi bacu n'abakunzi ba Rinox TV mwese abasezera ndashimiye Rinox TV kuba yatwiyumviye kikadutumira urya kanone nakaryo keza navuze ati ngo intango ya mbere nigoye urya kuba two turaboneka ngahe imbere yanyu ndaza abaturaba si 5 si 10 si 50 ni benshi rero muri uko kuboneka muri uko gupresenta amatara yacu no tuzogenda dutera imbere hama ndashimiye cyane abadutumiye mwatwiyumviriye ko mwarahezagiwe cyane Rinox TV big up sana naje nagomba mbanze shimira Imana parce que yankijije impemu zo kugera hano iranantiza n'ijwi nongera kandi shimira na Rinox TV yanteye iteka ryo kuba hano kuko natowe muri benshi mu baririmbyi benshi kuba ndi hano nagomba rero ndayishimire nayo ihezagirwe cyane n'abakunzi bayo bariko baradukurikirana bandizera yuko tuzobonana undi munsi Imana ibahezagire cyane nanjye ndashimiye umwanya nk'uyu mwiza mwaduhaye cyangwa se mwadutijije ndashimira cyane Rinox TV ku gikorwa nk'iki yemeye kubwira ngo tube ngaha yego nakoze ashimiye cyane Rinox TV baduhaye kano karyo batwakiriye neza no kuri turabashimiye gose namwe mwese mwadukurikiranye nukuri mwakoze gose murashobora kubandanya mudushigikira nukuri bizotunezera gose murahezagiwe